Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, haussons le mystique, acclamons-le. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Car c'est d'un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. À lui la main, c'est lui qui la fait. La terre ferme, ses mains l'ont façonné. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger, le troupeau que mène sa main. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. La voix qui crie dans le désert, frayez pour Dieu la route. La voix des lions de Cantique qui lui prépare que vos chemins deviennent droits, ôtez un fruit de grâce. Croyez à l'Évangile. Je vous baptise avec l'eau, changeant vos cœurs de pierre. Mais lui baptise dans l'Esprit, le feu qui illumine. Il est celui qui doit venir
Psaume 8. Voici le Seigneur qui vient avec tous les saints. En ce jour resplendira une grande lumière. Voici le Seigneur qui vient avec tous les saints. En ce jour resplendira une grande lumière. Ô Seigneur notre Maître, qu'il est grand ton nom par tout l'univers. Ta majesté suprême est chantée par les lèvres d'enfants de tout petits. Tu opposes ton lieu fort à l'agresseur pour réduire ennemis et rebelles. Envoie ton ciel ouvrage de tes doigts. La lune et les étoiles que tu fixas. Qu'est-ce que l'homme que tu en gardes mémoire? Le fils d'Adam que tu en prennes souci. Appelle le fils du moindre peinture. Le courant de gloire et de splendeur. Tu l'établis sur l'œuvre de tes mains. Tout fut mis par toi sous ses pieds. Brise et belle tous ensemble. Les bêtes de laine sauvage. Oiseaux du ciel et poissons de la mer, parcourant les sentiers des eaux. Ô Seigneur notre Maître, il est grand ton nom par tout l'univers. Au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Voici le Seigneur qui vient avec tous les saints. En ce jour resplendira une grande lumière. Psaume 18. Les cieux racontent la gloire de Dieu, l'ouvrage de ses mains, le firmament l'annonce. Le jour au jour en publie le récit, et la nuit à la nuit transmet la connaissance. Mon roi ici au point de cage, point de voix qu'on puisse entendre. Là-haut pour le soleil il dressa une tente, et lui comme un époux qui sort du pavillon, il se réjouit vaillant de courir sa carrière. À la limite des cieux il a son lever, et sa course atteint à l'autre limite, et rien qui puisse échapper à sa chaleur. La loi du Seigneur est parfaite, réconfort pour l'âme. Le témoignage du Seigneur est véridique, sagesse du simple. Les préceptes du Seigneur sont droits, joie pour le cœur. Les ordres du Seigneur sont limpides, lumière des yeux. La crainte du Seigneur est pure, ignorant la jamais. Les jugements du Seigneur sont vérité, et qui parlent toujours. Plus désirable que l'or le plus fin.
Ces paroles sont douces plus que miel, que le sucre des rayons. Aussi ton serviteur sans pénètre, les observer convenir. Mais qu'il s'aperçoit de ses faux pas, purifie-moi du mal secret. Préserve aussi ton serviteur de l'orgueil, qu'il n'ait sur moi nul empire. Alors je serai irréprochable et pur du grand péché. Malgré les paroles de ma bouche, le murmure de mon cœur. Songez devant toi, Seigneur, mon rocher, mon rédempteur. En gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Toi l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Voici le Seigneur qui vient avec tous les saints. En ce jour resplendira une grande lumière. Psaume 96. Que règne exulte la terre, que jubilent les îles nombreuses. Ténèbres et nuées l'entourent, justice et droit sont l'assise de son trône. Un feu devant lui s'avance, et dévore alentour ses rivaux. Ses éclairs illuminent le monde, la terre de voix y chavire. Les montagnes fondent comme cire devant le Maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Observant les idoles, eux qui se vantent de vanité. Prosternez-vous devant lui tous les anges, si on entend les jubiles. Les filles de Juda exultent en raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es Seigneur, très haut sur toute la terre. Surpassant de beaucoup tous les anges, tu aimes qui déteste le mal. Il garde les âmes des siens, et de la main des impies les délivre. La lumière se lève pour le juste, et pour l'homme au cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, louez sa mémoire de sainteté. Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Voici le Seigneur qui vient avec tous les saints. En ce jour resplendira une grande lumière. Cantique de Balaam, page 248. Lève-toi, Balak, écoute, prête-moi l'oreille, fils de Sippor. Dieu n'est pas homme pour qu'il mente, ni fils d'Adam pour qu'il se rétracte. Et celui qui dit ne fait pas, qui parle et n'accomplira. Il m'a chargé d'une bénédiction, je bénirai sans me répondre. Je n'ai pas aperçu de mal en Jacob, ni vu de souffrance en Israël.
Le Seigneur son Dieu est avec lui, chez lui retentit l'acclamation royale. Dieu le fait sortir l'Égypte, il est pour lui comme les cornes de buffle. Il n'y a pas de présage contre Jacob, ni de malédiction contre Israël. Que tes tentes sont belles, Jacob, et tes demeures, Israël. Comme des vallées qui s'étendent, comme des jardins au bord d'un fleuve. Que les tentes sont belles, Jacob, et tes demeures, Israël. Comme les aloès que le Seigneur a plantés, comme les cèdres près des eaux. Un héros grandit dans sa descendance, il domine sur des peuples nombreux, sa royauté s'élève. Il s'est couché comme un lion, comme une lionne, qui le fera lever. Je le vois, mais non pour maintenant, je l'aperçois, mais non de près. Un patricieux de Jacob devient chef, un sceptre se lève issu d'Israël. Oh, gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. D'origine au IIIe siècle. Zacharie a été bouleversé à la vue de l'ange. De fait, quand une figure inconnue s'offre au regard humain, elle trouble l'intelligence et met le cœur dans l'effroi. C'est pourquoi l'ange, sachant ce qu'est la nature humaine, porte d'abord remède à son trouble par ces mots. Ne crains pas, Zacharie. Il réconforte son âme effrayée et la remplit de joie par ce message nouveau. Ta prière a été exaucée. Ta femme, Élisabeth, t'enfantera un fils. Tu l'appelleras Jean. Il t'apportera joie et allégresse. Maintenant encore, la naissance de Jean est pour tout le monde l'annonce d'une joyeuse nouvelle. Car il est écrit de lui, « Il sera grand aux yeux du Seigneur. Il sera rempli du Saint-Esprit dès le sein de sa mère. » L'Écriture dit en effet de lui, « Il ramènera un grand nombre de fils d'Israël au Seigneur leur Dieu. » Et il sera le premier à marcher en présence du Christ, dans l'esprit et la puissance d'Élie. En Élie, il y eut puissance et esprit, comme en tous les prophètes. De même, dans l'économie de l'incarnation, l'esprit et la puissance seront en notre Seigneur, notre Sauveur. N'est-il pas dit à Marie dans le même évangile, « L'Esprit Saint viendra sur toi, la puissance du Très-Haut te couvrira de son ombre. » Le même esprit qui avait reposé sur Élie le prophète vint aussi sur Jean. La puissance qui habitait Élie apparut en lui. L'un fut transporté au ciel, mais l'autre fut le précurseur du Seigneur. Et il est mort avant lui pour descendre aux enfers, annoncer son avènement à ceux qui l'attendaient.
Élisabeth enfantera un fils, et tu lui donneras le nom de Jean, et beaucoup se réjouiront de sa naissance. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Il y avait au temps d'Hérode le Grand, roi de Judée, un prêtre nommé Zacharie, du groupe d'Abia. Sa femme aussi était descendante d'Aaron. Elle s'appelait Élisabeth. Tous les deux vivaient comme des justes devant Dieu. Ils suivaient tous les commandements et les préceptes du Seigneur d'une manière irréprochable. Ils n'avaient pas d'enfants, car Élisabeth était stérile et tous deux étaient âgés. Or, tandis que Zacharie, au jour fixé pour les prêtres de son groupe, assurait le service du culte devant Dieu, il fut désigné par le sort, suivant l'usage liturgique, pour aller offrir l'encens dans le sanctuaire du Seigneur. Toute l'assemblée du peuple se tenait dehors en prière, à l'heure de l'offrande de l'encens. L'ange du Seigneur lui apparut, debout à la droite de l'autel de l'encens. En le voyant, Zacharie fut bouleversé et saisi de crainte. L'ange lui dit, « Sois sans crainte, Zacharie, car ta supplication a été entendue. Ta femme, Élisabeth, te donnera un fils, et tu le nommeras Jean. Tu seras dans la joie et l'allégresse. Beaucoup d'hommes se réjouiront de sa naissance, car il sera grand devant le Seigneur. Il ne boira pas de vin, ni de boisson fermentée, et il sera rempli de l'Esprit Saint dès avant sa naissance. Il fera revenir de nombreux fils d'Israël au Seigneur leur Dieu. Il marchera devant le Seigneur avec l'esprit et la puissance du prophète Élie, pour faire revenir le cœur des pères vers leurs enfants, convertir les rebelles à la sagesse des hommes droits, et préparer au Seigneur un peuple capable de l'accueillir. Mais Zacharie dit à l'ange, « Comment vais-je savoir que cela arrivera? Moi je suis un vieil homme, et ma femme aussi est âgée. » L'ange lui répondit, « Je suis Gabriel, je me tiens en présence de Dieu, et j'ai été envoyé pour te parler et pour t'annoncer cette bonne nouvelle. Mais voici que tu devras garder le silence, et tu ne pourras plus parler jusqu'au jour où cela se réalisera, parce que tu n'as pas cru à mes paroles. Elles s'accompliront lorsque leur temps viendra. » Le peuple attendait Zacharie et s'étonnait de voir qu'il restait si longtemps dans le sanctuaire. Quand il sortit, il ne pouvait pas leur parler. Ils comprirent qu'il avait eu une vision dans le sanctuaire. Il leur faisait des signes, car il demeurait muet. Lorsqu'il eut achevé son temps de service au temple, il repartit chez lui. Quelque temps plus tard, sa femme Élisabeth devint enceinte. Pendant 5 mois, elle garda le secret. Elle se disait,
Voilà ce que le Seigneur a fait pour moi lorsqu'il a daigné mettre fin à ce qui faisait ma honte aux yeux des hommes. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Programme de la tige de Jessé. Signe dressé pour tous les peuples, devant toi les rois se tiennent en silence, et les peuples se prosternent. Viens Seigneur, libère-nous, ne tarde plus. Viens Seigneur, viens nous sauver. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut. Dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur. Aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Tellement juré à notre Père Abraham de nous donner l'affranchie de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on Abraham, prophète du Très-Haut, Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ce chemin. tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. À l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière de l'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Ô rameau de la tige de Jessé, signe dressé pour tous les peuples, devant toi les rois se tiennent en silence, et les peuples se prosternent. Viens Seigneur, libère-nous, ne tarde plus. Viens Seigneur, viens nous sauver. Trisagion, page 351. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Tout ce qui existe te prie, et vers toi tout être. Il
comment t'appeler d'un autre nom. Seul immortel, aie pitié de nous. Et saint, saint fort, seul immortel, aie pitié de nous. Ô rameau de la tige de Jessé, signe dressé pour tous les peuples, tu viens nous libérer en nous conduisant au Père. Béni sois-tu. Comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Par le signe merveilleux de la Vierge qui enfante, tu as fait connaître au monde, Seigneur, la splendeur de ta gloire. Aide-nous à célébrer le mystère de l'Incarnation avec une foi sans défaut et dans l'obéissance du cœur. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.